Sobre una colina cónica dando la espalda a la ribera del Ara y la Sierra de Cancia se sitúa Muro de Solana. Es el pueblo situado más al sur de los 14 que conformaban el Valle de la Solana. Cuatro casas componían esta pequeña población, aunque en el siglo XIX llegaron a ser 7 viviendas. Enclavado por encima de los 1000 metros de altitud, tenían en la ganadería su sustento principal. Ovejas y cabras eran las que se repartían todo el volumen ganadero. Tuvieron luz eléctrica desde antes de la guerra por una línea que llegaba desde Fiscal. La iglesia parroquial está dedicada a Santa María. Sus campos de cultivo estaban dedicados al cereal, trigo principalmente y cebada, con avena en menor medida. También cultivaban judías. Llevaban a moler el grano al molino de Fiscal.